Топтай командасының ойыншысы 11-ші номердағы Жырғалбек ұлы Қайрат алға командасының дарбазасына бір топ берді. Дордой командасының 18-ші ойыншысы Петкович Никола алға командасының дарбазасына дайвер топ келді. Подъем, подъем, подъем!
Орын алмашулар 31-ші номырдағы Кеңешак Темирланның орнына 10-ші номырдағы Землянухин Антон ойынға кіргізілді. Және сонда ойлап 8-ші номырдағы Азаров Азимнің орнына 20... Катыржанов Адил ойынға кіреді. Жеті минутадағы уақыт қалыстар шешім берем қошылды ойынға. Жеңішке жетішті жаңа шындайлы айтып кетші. Игілік қалайлық, әмдеге дағы шында ойындарда кездешкенге чейін. Саламат болыңыздар.